Dobar dan i dobrodošli u novi video. Evo, kod sebe u kupatilu treba da zamijenim novim držač za peškir, držač za čašu, kao i nosač za toaletni papir. Vjerovatno i vi kod sebe treba ovo isto da postavite, ali se nikada niste susretali sa bušenjem keramičkih pločica. U ovom videu vidjet ćete kako probušiti standardnu keramičku pločicu, dosta tvrđu gres pločicu, ili kako probušiti gazište od granita ukoliko postavljate ogradu. Šta vam je potrebno od alata, kao i novi alat za bušenje keramike, koji ću testirati u ovom videu. Pa da počnemo. Kao što vidite, nosači nisu isti i moram da bušim novu rupu. A ovu ću da zatvorim silikonom. Ako se prvi put susrećete sa bušenjem keramičkih pločica, evo nekoliko savjeta. Prije bušenja pločice obratite pažnju da li se na mjestu gdje trebate probušiti pločicu u blizini nalazi zidni ventil ili možda izlaz za slavinu. Zato što trebate znati da tu možda prolaze cijevi od vode, a one mogu da prolaze horizontalno od ventila ili vertikalno, da ne biste probušili iste. Dosta lakše je probušiti rupu na mjestu gdje se sastavljaju pločice, to jest gdje prolazi fuga. Ali ako bušite pločicu pored fuge, na pločicu prije bušenja dobro je uzeti komad molerske trake i nalijepiti. A zatim obilježiti. Molersku traku koristim da borer ne bježi i da bi otvor bio tačno gdje je obilježeno. A evo da vidite i kako to radim. Prvo ću bušiti bez čekića dok ne prođem keramiku. Kada prođem keramiku onda ću prebaciti na čekić. Da biste probušili standardnu keramičku pločicu koja se radi ovako na crvenoj ili bijeloj glini, treba vam alat za obilježavanje, metar, burgija za beton SDS plus prihvat ili obična, molerska traka ukoliko pločicu bušite mimo fuge, libela ili vaser vaga ukoliko imate dvije rupe tako da su vam vertikalno ili horizontalno, uzmite uvijek bolje tiple. Evo ja koristim Fisher. I naravno alat sa kojim bušite. Ako se radi o SDS plus
burgijama uzmite udarnu bušilicu s tim da ima bušenje sa čekićom i bez čekića. Vidjeli ste i zašto. Ili ako se radi o boreru sa standardnim prihvatom, bušilica za isti. Ovo je borer za keramiku koji sam prvo koristio. A u zadnje vrijeme koristim samo Bosch borere sa SDS plus prihvatom, kao i borere od proizvođača Hilti. Boreri koji se najviše koriste za bušenje rupa u kupatilu su dimenzije 6 mm, 8, 10 ili 12 ukoliko postavljate bojler. Evo da vidite i oznaku sa borera. Ovo je borer od proizvođača Bosch koji najviše koristim i koji ima karbidni vrh. A sada ćete da vidite kako ovakav borer samoprečnika 10 mm buši granitnu ploču debljine 3 cm ili 30 mm. Evo da vidite i novi alat koji sam kupio po preporuci majstora, a olakšat će mi bušenje standardne keramike kao i ove dosta tvrđe gres keramike. Riječ je o dijamantnoj kruni za bušenje keramike debljine 6 mm. Proizvođača Bihui. Cijenu neću spominjati, ali ću ispod videa ostaviti link prodavnice u kojoj sam kupio istu. Zatim dijamantna kruna koja se postavlja na brusilicu. Vosak koji služi za hlađenje i podmazivanje dijamantne krune. Uzeo sam naravno i vodilicu za dijamantnu krunu kada se buši da ne bježi, a predviđena je za dijamantne krune od 4 mm prešnika do 115 mm. Sada ću ovdje na stolu pokušati da probušim standardnu keramičku pločicu sa dijamantnom krunom kao i sa borerom, a ovu gres pločicu, pošto je dosta tvrđa i ne vjerujem da će tako lako ići sa borerom, probušit ću je sa dijamantnom krunom. Evo pogledajte kako izgleda probušena rupa sa Bosch borerom. A sada ću pored da bušim sa dijamantnom krunom. Postavit ću vodilicu da kruna ne bježi, a evo vidite kako vodilica ima otvore za razne veličine kruna.
Evo, prije nego što skinem vodilicu, da vidite kako izgleda kruna, malo sam je očistio i mogu vam reći da dosta brže buši pločicu. Kao što možete da vidite, ova rupa sa borerom Bosch izgleda mnogo bolje. Ovdje ima vrlo malih nekih oštećenja, ali bušenje je dosta brže. Sada ću probušiti gres keramiku. Evo ga društvo, probušio sam i gres pločicu. Evo da vidite dijamantnu krunu. Video nisam ništa ubrzavao, samo da vidite kako to brzo dijamantna kruna probuši. Zato što sam prije bušio sa ovom burgijom i vjerujte, samo 2 rupe mogu da izbušim. I to dosta vremena sa zalijevanjem. Znači, muke teški. A sada ćemo da vidimo kako izgleda rupa. Evo pogledajte. S obzirom da prvi put radim ovo bušenje sa dijamantnom krunom i nije neko veliko oštećenje, koliko je teško probušiti gres keramiku. Još da zategnem sa ključem. Kada se buši sa brusilicom, možete i da naslonite štitnik i nanesete dijamantnu krunu i bušite. Ali ja ću ipak da bušim sa ovom vodilicom. Smanjio sam broj obrtaja na najniže. Evo vidjeli ste kako sam brzo probušio. Radilo se o dijamantnoj kruni od 8 mm. A evo da vidite kolika je od 6. Sve preporuke za Bihui dijamantne krune. Šest milimetara, 8 milimetara. Identična oštećenja, a vjerujte, ovo nije ništa. Šta je gres keramika. Nadam se da će vam i ovaj video biti od pomoći. Da li će vam pomoći kako da probušite keramičku, standardnu ili gres pločicu ili koji je alat izabrati. Hvala vam na gledanju, a mi se vidimo u nekom novom videu. Pozdrav!